Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. Ndibiza wena maqhawuli ngcingo lumfana kwaZulu dlala ngedlozi lam. I-keyboard andiyazi, ndiliqaba. Ndayifundiswa nguba uGaba owayenengoma esithi bayadubula oonoteksi. Ndabuya ndayifunda kuba uGatyeni onengoma ethi amnyama amadolo endoda le nto umetshanayo uzijonge emini. Komnye ndafunda ikostina, komnye ndafunda i-accordion. Kodwa zonke ezo zinto ezo ndizikhupha phi? Ndizikhupha apha. Ndizibomvele madoda, andikwazi uyidlala i-keyboard ndingakwazi nocula. Andikwazi ucula.